Phumlingmai mathiu khatdi YouTube channel gasu phuijiu kabammai kamalum maidung kang mathiutu Khrista zan gasu judao khai-e. Thainaira aliu Paul niu Ephesamai khuga raokhaibo chamlin haise phuiraleng, phuisu raleng kamkhe. Sikhai raibo thiujiu haibo chamlin hai delo chiubo dundaonajiu phuirai khe. Haibo chamlin maksai ariak haise Paul niu Rome gu, maksai Rome gu kabangky gasu Ephesa khatdi sibo wanjengga bambo phumlingmai dungleng Jesu Khrista tu lungwang lubo sai tingkum 62 tingga raokhaibo chamlen-e chiu-e. Kabangky gasu raobo chamlen madai gasu pamadaibo chamlen-e. Sibo kabangky gasu Paul niu raobo chamlen madai se dedelo chiusai Galatia mai, Philippi mai, Colossi mai, khatdi tuhoi aliu phuinejiu bambo Ephesa mai. Sigasu Paul gu chamlen 13 chiujiu bamboga pa 10bo chamlen-e. Ephesa mai khuga Paul niu raokhaibo chamlen haitu Paul gu pirun chiujiu kasiamainiu lu-e. Kakengniudi achiu chang-e chiubo si lukhaijiu bamme. Bible kasimai wajiuniu dinjiu dinkam lakjiu bambo chamlen-e. Mai hinaniu kenjiu silura khatdi malum luradi raokhaibo-e. Tingkum 2000 kumbo wangmibo sai haibo chamlen gasu aliutu nde katikhai bamlo. Kenkhe, makumkhe, khatdi kingjiu bamkhe, chiulujiu lunglian para kamkhe. Haibo chamlen gu palam delo chiusai Christian malum nai Christian lunlung chiujiu lukhai-e. Padum 1 ganiu 3 ga Paul niu Christian malum delo chiubo raokhai-e. Padum 4 gasu 6 ga Christian mai dechiu lungralo chiubo katikhai-e. Haibo chamlen haise nikak 15 kumbo mao makjiu phuikhang misune. Mangniu raobo kawicham aliu phuimibotu maningjiu tingkum 3 pasan phuikhang mibotu maning sai haira wadi makge loi nuang mirabo-e, chahiu 3 suang bijiu chiubo lungga loi misune. Sigasu aliu danai watheng ngao lungga phuimibo Ruth gu ariak khuangdi aliu phuilubo maningtaojiu Tingwang gu lungsa kakungbose khatdi maningtaojiu sibo Tingwang gu lungsa kakungboga mangiu khaijiu bamkhe. Ephesa mai padum 1 ganiu 3 haise aliu charakyga Tingwang tu kahum aruangbo jai kumjiu raokhai bamme. Padum 1 gu pareng 1, 2 ga judao chamse bamme. Padum 1 gu pareng 3 ganiu 14 gase Tingwang tu thonbo cham bamme. Padum 1 gu pareng 15 ganiu 19 gase kakheng thiubo si bamme. Sigasu padum 1 gu pareng 20 ganiu padum 3 gu pareng 13 gu tangse Paul niu tacham katikhaibo dinkhaibo si bamme. Chiulujiu 3 gu 14 ganiu 19 gase kakheng thiubo si bamlane, kakanamboga 3 gu 20, 21 ga kakanambo rathoi maksai thoidam khaibo si bamlan chiu-e. Chiusai aliu charakyga kamum majai kumgapjiu haiga Paul niu raokhaijiu bamme. Nthai leng thiujiu padum 1 gu pareng 1 ganiu 2 judao khaibo cham haise aliu phuiraleng kamkhe. Paphi bangga, khoi padum 1 gu pareng 1, 2 ga raokhaibo, judao khaibo cham haise phuiminjiu phuilusai kakikibo chamlen de phuiboga aliutu kakeng kaingkha khai sune. Siniu aliu wakha pawan ngu pijiu bam tadi, pareng 1, 2 haise phuikhe. Kenkhe, Ephesa mai padum 1 gu paren khat nia. Tuhoi aliu Liangkhon ga raokhaijiu kabambo nai point khara tambi sune, agu kengkhai di naliu phui kada khai khelo. Agu kengkhai haisiniu pazai ra maji sune kachiubo lukhai-e. Siniu naliu tuhoi haichiu raokhaibo paramba padjiu bam tadi, kenbo zai, raokhaibo zai ra kam maji khai suibo sai phuikhailo chiubo si pi maningtao khai-e. Phisamai padum 1 paren 1 ganiu 2. Tingwang chun gasu Khrista Jesu gu ladlang tadmai khat thiulubo Paul niu Ephesa ga bambo masanmaidung khatdi Khrista Jesu ga chamchang maidung khuga raokhai-e. Aliu Piu Tingwang khatdi aliu Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat khatdi agi-manaibo naliu khuga pikhaibo thiumi sulo. Keleng khe. Tingwang chun gasu Khrista Jesu gu ladlang tadmai khat thiulubo Paul niu Ephesa ga bambo masanmaidung khatdi Khrista Jesu ga chamchang maidung khuga raokhai-e. Aliu Piu Tingwang khatdi aliu Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat khatdi agi-manaibo naliu khuga pikhaibo thiumilo. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Maiky lad gasu ailad ga din chali padboga, loikhaibo lad gasu aliu sulanne. Chiujiu haibo ladbam haise, aliang lad gara Tingwang chun gasu chiubo gasu sude. Chiudi haise Greek lad ga maksai katam-tambo English lad ga aliu kengmainiu kenjiu di bambo English lad ga di phuisai, Paul chiubo ladkeng siniu su-e. Haisichiu raomijiu paramba mao mi-e chiubo makge, chiudi aliu npaobo jai, aliu raobo jai tu dinbo-e. Siniu haiga Paul chiubo ladkeng haise phuirai khe. Chiusai Paul haise saolo. Pagu chamlen hinaga pazan niu su-e chiubo aliu ngao-e. Pazan niu raorai ra-e pase. Thaidao aliuniu chamlen raosai, maksai ainiu raobo jai gara ken kara mazanse khairai lujiu tu loilubo sainiu karao pao zanse khai-e. Chiudi ai ken karao pao zanse khai kanang khaijiu bam tadi ai kenbo tingga saoniu raobo lo chiuse phuikhairai nijiu, phuikhairai mimi-e. Pazan haise tingkam 13 gu 9 ga phuisai, Saul, Paul chiujiudi kubo, chiu pazan nia bamme chiubo si ngao-e. Saul haisiniu Benjamin kik, Hebrew mai, Jehudi mai zan-e. Pa hai Rome mai gu khulungmai chiudi kasiamaniu din-e, kasiamaniu dilungmai, disingmai chiujiu thinpiu-e. Chiubodi pazan haise Greek mazan ku thiujiu Paulus, maksai Paulos chiujiu di thinpiu-e, chiu siga siniu Paul chiujiu wang mi-e. Jesu niu patu kuboga Saul, Saul chiujiu ku mi-e. Chiudi Gentile maruangga, nkengmai, Jehudi mai makmai, Tingwang tu simakmai ruangga changam kamrabo jengniu Paul chiubo zanku haise patu, hai Paul chiubo zanku hainiu patu si mi-e, maksai patu thinpiu makeng mi-e. Haise paniu mission kambo pazai di-e, mi pagu mission strategy chiura mane mailad thinpiujiu. Sigasu pajat pakiriang khatdi pagu characheng chiubo haisidi Bible bam kasia pikhaine, naliu paleng paleng kengkhai khilo, Tingkam 22 gu 3, sigasuniu Tingkam 22 gu 25 gasu 29. Tingkam 23 gu 6, Tingkam 26 gu 5, Philippi mai 3 gu 4 ganiu 6, Galatia mai 1 gu 13 ganiu 17, chiubo gase phuisai Paul lamga raokhaibo si ngao sune. Katam-tam madi kengkhajiu raokhaijiu bamme. Chiudi hai palam kasia aliu pajat pakiriang khatdi paracheng kachiubo phui raleng ngao raleng ka raokhaijiu bamme. Chiujiu haibo kalu dinparaibo Tenkam 22 gu 3 se kempa khaine. Ira Cilicia ga bambo Tarsus gasu manabo, chiudi haibo Jerusalem gasu Gamaliel gu ariakna thiujiu lungkhangbo-e. Sichiujiu thainai haiga bambo naliu mathiu kumjiu I di, aliu pao-pe mai gu tacheng-tajai se matipjiu katilubo khatdi Tingwang khuga katkhai lubo mai-e, chiu-e. Chiusai, haiga raokhaijiu bam majai haise delosai pase Hebrew makge, Jehudi makge. Sigasu pa haise tacheng ga, Hebrew mai cheng ga, Hebrew mai racheng ga, Jehudi mai racheng ga, thin matipjiu kabambo mai-e. Gamaliel kachiupiu haise, Jehudi mai cheng gu, characheng lamga katipao, mainiu chakhuang thiukhaijiu kabambo, mainiu pariak chak khaijiu kabambo piu-e chiujiu dinne. Chiusai, Gamaliel gu ariakna mai-e. Chiusai patudi mainiudi pariak chak khaibo si bamme. Sigasu pa haise Benjamin kaikik-e. Benjamin kaikik gasu wangbo chawang Saul chiujiu aliu sijiu bamme. Chiu sibo kik ganiu wangjiu haibo Saul pazan haisi di. Sigasu pa haise Pharisee mai-e chiubo di aliu dinkhai dinkhai mibo Bible bamdung gase phuisai ngao sune. Sigasuniu pa Pharisee mai-e, tacheng ga thin matipbo mai-e, siniu Bible ga raokhaijiu bambo, Jehudi mai gu ariak khuang ga raokhaijiu kabambo thin matipjiu, chamriak kaguangbo thin matipjiu thinjiu kabambo mai-e chiubo si ngao-e. Sijeng ganiu pase Christian maidung khangtu mareng-e. Jesu Khrista gu katikhai tu luni makge. Sijeng ganiu paniu singku khugasu chamtan lulujiu, Christian maidung khang, Jesu Khrista tu kam malum maidung khangtu kamshat raleng tadbo npui ki, Damascus npui ki gasu Tingwang Jesu Khrista niu patu ku mibo-e chiubo si aliu ngao-e, khatdi sijiu bamme. Chiujiu patu haise Gentile mai, pa hai Jehudi mai thiujiu bam tadi, Gentile mai, Jehudi mai kamakmai, Jesu Khrista tu ting Jehudi mai tu kamareng maidung khuga tachamse paowan khai raleng patu se kukhai mibo-e chiubo se Galatia mai 1 gu paren 15, 16 chiubo si ngao-e. Chiu haise Paul pazan khatdi pajat pakiriang paracheng ga dundaoniu chiu dinkhaibo de, pachaliga kiulanjiu ladlang tadbo haise, ladlang tadbo Tingwang chun gasu Khrista Jesu gu ladlang tadmai khat thiulubo chiu. Ladlang tadbo chiuboga Bible ga phuisai, Jesu niu kadakhai lubo pakhom maidung khang haisitu ladlang tadmai chiujiu ku mi-e. Haise chamai khang 12 ronna-e chiubo aliu si-e. Mark niu raobo kawicham padum 3 gu paren 13 ganiu 15 gase sigase ngao-e. Siganiu 16 chiubo se phuikiu sai tazan luni ngao sune. Chiujiu haibo ladlang tadmai haise khang 12 kiu ronna-e. Simaidung khangtu Jesu niu kadakhai-e, simaidung khangtu ladlang tadmai chiujiu pa Jesu niu ku mi-e. Mai kakimai Bible ga raokhaibo ha-e. Chiujiu hai maidung khangse, pasai kasui maidung khang hina makge, Jesu sai suikinmai hina makge. Chiudi khalam khalam tadkhaijiu, Jesu niu, Tingwang niu patu madu khaibo saisuijiu, maksai Tingwang gu ningting gasu, paniu ku kalubo, kada kalubo khang 12 kiu-e. Tamsinbo maidung khang-e. Sigasu Khrista gu pangam khatdi pumtan haise lunglianra paliu si ladlang tadmai khang 12 khuga pikhai mibo-e. Chiujiu Tenkam 1 gu paren 21 ganiu 26 se Judas Iscariot Jesu Khrista tu jonlu, jonkhai bibo piu malin phiusu malin phiura phiude. Siga Jesu tu ngaokhaimai, bammi chamkhaimai, Jesu saisuilujiu ringsulanbo tu ngaomai, chiu maksai chamlam thiumai ra-e chiubose, ladlang tadmai thiu karabo gu khairili, palulung pageng kabambo kasia se siga sichiujiu bamme. Chiusai, delamsu, dejengnia Paul haise ladlang thiumai thiulo. Chiu maksai ladlang thiumai-e chiujiu paronna patu gujiulo chiubo di aliu maningbo sui-e khatdi maning sise maniu ra-e. Chiujiu kalu dinmibo kumjiu, kenkhai kamibo maksai dinpad kamibo Bible bam Galatia mai 1 gu pareng 15 ganiu 17 gase chiu phuilan sai, haise chamainiu kubo makge. Paniu kadalubo makge, chamaina khugasu makge. Chiudi Jesu Khrista nai Papiu Tingwang khugasu-e chiubose ma Paul niu pagu sakhi thiujiu palamga masanjiu raokhaijiu bamme. Tingkam padum 9, 22 khatdi 26 chiubo gase Jesu Khrista niu patu kukhai mibo, patu madukhai mibo rachamse aliu sijiu bamme, kendaojiu bamme. Karaibo Corinth mai 9 gu 12 ga, Iniu Jesu tu ngaokhai mibo makma, chiujiu Paul niu din-e. Chiusai siga tingkam 9, 22 khatdi 26 ga Paul niu dinbo, patu kulubo-e, patu madukhai mibo-e chiubose, sigase pa ngao siaklubo-e chiubo sakhi se. Karaibo Corinth mai 9 gu 12 gase, Iniu Jesu tu ngaokhai mibo makma, chiujiu paniu din-e. Sigasu Galatia mai 2 gu 6 ganiu 9 gase, Paul di Peter khatdi katam-tammai kumjiu pangam kabammai-e chiubo si ngao-e. 2 gu Peter padum 3 gu paren 15, 16 ga Peter niu Paul tu lamchap thiu-e. Chiubora Peter niu Paul tu pariak chakhai-e. Paul niu, Paul haise lamchap thiumai-e, Jesu gu ladlang tadmai-e chiubose Peter niu pariak chakhai-e. Chiujiu Ephesa mai tuhoi aliuniu phuijiu kabambo chamlen padum 2 gu paren 19, 20 chiubo gase, Ephesa mai chiubora haibo ariak khuang haisidi, haibo chamlen haisidi, ladlang tadbo Paul khugasu phumling tu kam matip khaijiu bambo, pangam bambo ariakge. Khatdi Paul haise Jesu gu lamchap thiura pangam kabammai-e chiubose aliu khu, aliutu pisikhaijiu bamme. Karaibo Corinth mai padum 15 paren 6 gasu 9 ga Paul niu din-e. Galatia mai 1 gu 15 ganiu 17 ga dinbo kumjiu, haise paniu kadalubo makge. Ladlang tadmai thiura ira bui makge chiubo-e. Chiudi Tingwang niu patu kulu mibo-e. Pagu degree niu makge, pagu kawibo niu makge, pagu kawibo niu-e chiusai para church tu Jesu Khrista tu kamalum maidung khang tu marengjiu, kamshatjiu, mathadjiu, tadkinbo mai-e. Chiudi haise paniu kadalubo makge. Maksai church khatniudi patu langkhaibo makge. Wa paphom khatniudi patu langkhaibo makge. Chiudi Tingwang niu patu kulu mibo-e. Pachang-e, Tingwang niu kulubo jengniu, haichiu chariubo wajiu daobamdi, pachun ngutjiu, khatdi tienrabo sijiu, palung khen mi makjiu, Tingwang tien thiulubo-e kachiubo silu khai-e. Paul gu chariubo racham Bible ga kendaojiu bamme, kengkhajiu chiujiu raokhaijiu bamme. Haise tuhoi Tingwang tien thiujiu bammai leng di-e. Chamai miphui leng makge, agu nagu machunbo si makge. Chiudi Tingwang gu machunbo se ndelo chiubo si aliu tien ra-e. Nangniu mathakde chiujiu mathak lubo makge, siga nang nakhuga agi-manaibo nang marenbo Tingwang niu kukhaibo situ maren maga nang agi-manaibo dao lakge. Khatdi nangniu kamni-e chiujiu kamlubo makge. Tingwang tien nangniu kukhaibo hasai, Tingwang niu pui lekhaibo hasai, nang naju keng leng, najeng phi leng kamjiu bamme sai, sigase nakhuga akhuga kamaobo wangrabo-e. Sigasu mathak rabo wan wang sune, kali rabo wan wang sune. Chiudi Tingwang gu sui kakhaibo wan tu aliu phuira-e. Najeng phi keng-e tamme chiura siga wadi hai-e. Chiu haiga ali Tingwang tien thiumai lengra rangkang tasian siniu pi mak thiu sui-e chiubo lad tu makge. Chiudi siga maniu khai makra-e chiubo-e. Phumlingmai malum saisuijiu phumling tien thiumai leng manang khai, akhi khai mirabo-e. Khatdi akhi khai milo chiubo sira, Bible gu katikhai-e. Chiujiu haise Paul ladlang thiu tadmai thiubo haise paniu kadalubo makge. Chiudi haise Tingwang niu patu kulubo-e. Paniu dinne, ladlang tadmai ruang gasu ira suan thubo-e, na thubo-e chiujiu dinne. Pating kam lienboga, ladlang tadmai kaky-kymai suang tadi paniu tien makengjiu, tien madijiu, tienkhaijiu bamme. Khatdi ariak khuang Bible ga raokhaijiu bambo ariak khuang di paniu raokhaibo haise kengdiangjiu di bamme chiubo si aliu Bible kenjiu bammai ngaojiu bamme, sijiu bamme. Pachaliga masanmaidung, Paul niu Ephesa maidung kangtu masanmaidung chiu-e. Haise Christian maidungtu masanmai chiujiu kubo-e. Wa pakhuga pa pastor thiubijiu, deacon thiubijiu, church kating thiubijiu, singku thiubijiu, phaimiu kakung thiubijiu, kamasanbo mai chiubo makge. Chiudi Jesu Khrista tu lukhai lubo mai, Jesu Khrista niu rankhai mibo mai, situ kamasanbo mai chiu-e. Haise maitu suang khai maku khaibo, chakhuang thiukhai rabo zan tien makge kachiubo se aliu masanjiu sikhe. Saimibo mai, saimibo sainiu kubo makge, chiudi malumjiu ringjiu bammai tudi masanmaidung, Ephesa kabambo masanmaidung, chiusai phumling maidung, chiujiu church khattu, phumling khattu Paul niu raokhaibo-e. Jesu haise masanbo-e. Siniu Jesu tu malum lubo jengniu nang masan mibo-e. Nangniu kawi kam mijiu makge, maitu nkha khai bijiu makge, nang makhang ga mak bijiu makge. Khrista ga aliu hai masanmai-e. Khrista niu aliu leng tienkhai bibo pien gasu aliu haise masanbo mai thiulubo-e. Masanmai chiuboga palam nia bamme. Raiboga katpad mibo, chiumaksai pipad mibo, Tingwang leng khai tampad mibo chiubo-e. Sigasu paniabo thiujiu khai tampad mibo saisuijiu, Tingwang leng katpad mibo saisuijiu, nangse Tingwang gu, Tingwang kumjiu masanmai thiura-e. Tingwang gu masanbo lunlungse nangdi luira-e chiubo-e. Karaibo Peter padum 1 gu paren 15, 16 gase, natu kulubo piuse kumjiu nangdi masan lulo chiu-e. Haibo Bible bam Hebrew mai 12 gu 10 gu ladbam sidi phuisai ngao sune. Natu kulubo Tingwang kumjiu nangdi masan lulo chiu-e. Masanbo mai chiu kubo haise kamalabo makge. Tingwang mai chiubo-e. Tingwang lun luibo mai chiubo-e. Chiudi haise dejiu khawilo. Kamalabo makge, chawang thiurabo makge, aliu maning mala rabo makge, chiudi haise dejiu khawilo. Tingwang tu thuonkhe, Ephesamai 1 gu paren 3, 4 gase Tingwang tu thuonkhe. Aliutu Tingwang niu pamai thiukhai bibo haise dejiukha wilo, dejiukha aliu san wilo, Tingwang tu thuonkhe. Sinai ncham, kukhai bibo nai ncham, palun luira, pagu lunlungse aliu lunglinra kamkhe. Siga masanmaidung khatdi Khrista Jesu ga chamchangmaidung. Hai naliu gu Bible ga phuisai Khrista tu malummaidung chiujiu, raokhaijiu bamsune. Chiudi haise paramba tu phuisai malum buibo mai chiujiu di thinpiu sui-e. Chiu ira chamchangbo mai chiujiu thinpiu ni-e. Siga nangniu malum buibo mai chiu thinpiu ni di sui-e, chamchangbo mai chiu di thinpiu ni di sui-e. Chiujiu masan maidung khatdi Khrista Jesu ga chamchang maidung haise khangkhat leng ronna makge chiubose aliu maningtao lan khe. Siga maidung, kakeng tamtambo maidung khangtu di, kamalum maidung khangtu raokhaibo-e, naliu chamchang maidung phumling, church ga kamalum maidung khang khuga raokhaibo-e. Malum mai-e chiulujiu chamchang maksai, malum buibo mai thiu maksai, masanbo mai makge. Masanbo ronna makge, chamchang ra-e. Malum mai-e sai, masan mai-e. Masan mai-e sai, chamchang mai thiu ra-e. Siniu, Khrista Jesu ga masan mai khatdi chamchangbo maidung chiubo-e. Siga masan maidung khatdi chamchang maidung se, delam mailo, Ephesa ga kabambo maidung. Ephesus, maksai Ephesa haise, tuhoi, Turkey ga, Turkey chiujiu kabambo kadihga ye. Mali mathak khaibo bam, npai kadibo, library kadibo, khatdi siga Rome government gu chakam kamjiu kabammai, chiumaksai, theng kadimai tadpad tadmutbo npui, nchen kawibo bamme. Sinai cham, wamengtu kahumbo raki, kengbo bam di-e. Characheng tapot sutsutjiu bambo bamme chiu-e. Chiubo jeng gasuniu, Christian malum haise di kabuak milajiu bamme. Siniu Christian racheng maksai malum haise delo, khatdi dechiu lungralo chiubo lamga Paul niu Ephesa maidung khuga raokhaibo-e. Npuimun thiubo saisui, ladlang tadmai, khatdi kawicham paoronmainiu di Ephesa ga hai paliu gu npuilon di thiu-e. Tadpad tad tangmujiu tadkenjiu di, tadken khaibo bamme. Ephesa ga Paul niu Tingwang tien thiukhai mi-e. Tienkam 18, 19, 20 chiubo gase aliu ngao sune. Ephesa gasu Paul niu karaibo Corinth mai khuga raokhaibo ariak haise raokhai-e. Sigasu Timothy di Ephesa ga tatien thiukhai-e chiubose karaibo Timothy 1 gu 3 gase ngao sune. John niu madukhaibo chamlen rai kachangbose Ephesa mai khuga raokhai-e, madukhaibo padum 2 gu paren 1 ganiu 7 chiubose ngao sune. Haise Ephesa mai lamga de. Chiujiu kanambo ga lungsiat nai agi-manaibo chiubo haise raokhaijiu bamme. Aliu Piu Tingwang khatdi aliu Rapiu Jesu Khrista gu lungsiat, haiga naliu gu, Liang khang gu lungsabo chiubo si ngao sune, chiudi haiga lungsiat chiubo si, yo lungsabo kamme chiudi, lungsiat chiu thinpiu sai, aliu masan sune. Lungsiat haise delo chiusai daobui makbo, lungsabui khaitang mibo situ lungsa khai bibo. Sunnai, padum 2 chiuboga haise aliu lungsiat chiubo lamga phui makeng mibi jidi khang sune. Siga siniu tuhoira phui minlakde. Haiga lungsiat nai agi-manaibo hai Greek mai nai Jehudi mai gu judao khaibo, maksai kanui khaibo ga thinpiubo ladjai-e. Lungsiat chiubo hai Greek mainiu thinpiu-e, agi-manaibo chiubo haise Jehudi mainiu thinpiu-e. Ladkeng cham bamdi tuhoi Paul niu thinbambo gu paramba haira Jesu tu lukhai makmai niu thinpiubo ladkeng gu paramba naira cham makde, tamtamde. Sigasuniu Ephesa mai chamlen phuikhangboga Khrista Jesu, Rapiu Jesu Khrista, Jesu chiubo zan khatdi pakhuga gasu chiubo ladkeng hai aliu ngao katuon khang sune chiubo di aliu khupi maningtao khai-e. Chiujiu Tingwang gu lungsiat bamboga agi-manaibo bamme. Agi-manaibo hai Tingwang khugasu wangbo-e. Karaibo Peter padum 5 paren 10 ga, Tingwang hai lungsiat hinagu Tingwang-e chiu-e. Pa haise agi-manaibo Tingwang-e, karaibo Korinthmai 14 gu 33 ga. Aliuniu dinjiu bambo kawicham haise agi-manaibo champao-e chiubo Ephesamai 6 gu 15 ga si ngao sune. Khatdi sibo Ephesamai 2 gu 14 gase Khrista haise aliugu agi-manaibo-e chiubo si raokhaijiu bamme. John 14 gu 27 ga Jesu niu haichiu dinne, Agu agi-manaibo se naliuleng pikhai-e. Khatdi John 16 gu 33 gase, Jesu niu dinne, Iniu haise naliu khuga dinkhaibora naliuniu agu agi-manaiboga bamlu raleng-e. Kadihpiriniu naliutu kam chariu sune, chiudi hujiu bamlo. Iniu kadihpiritu ngamlude, chiu-e. Nakhuga agi-manaibo bamma? Hasai, nakhuga agi-manaibo hasai, Tingwang gu lungsiat ga mangiu khai mak bijiu-e. Pagu lungsiat ga mangiu khaijiu bamkhe. Siniu haibo chamlen hai kengkhai lujiu, maksai nkingkhai lujiu, Khrista gu lungsiat se lutao lubo thiulo. Chiusai siga agi-manaibo se nangdao lune. Masanbo ladkeng chiukhai nkingkhai mai mathiu riga Tingwang niu padam kadibo pikhaibo thiumilo, khatdi Tingwang niu tadin kadibo tikhaibo thiulo.